Hoy, Francesca, hindi yan ang kalaban. Si Tenten. Ay, Tenten. Tenten. Tenten pala to eh. Guys, trumpet namin dito si Tenten. Huh? Tenten. Ay, Tenten. Ay, Tenten. Alam ko nilipat na to si Tenten. Hindi pa pala. Tenten. Ang si Tenten, oh. Oop. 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 Uy, tingin dito ba? Matatanggal ang tenga ko ba? Ito si Tenten. Huwag ganun, Tenten. Ano ba naman? Tayo sa'yo. Kulit ito si Tenten.